Milan Laura! Bravo! Ça reprendre la poésie. Non, mais merci. Donc, j'avais gagné une bourse, donc je montre comme faut. Ça fait, on dirait, une éternité. Je le redécouvre avec plaisir. Et c'est mon exemplaire. Parce que, désolé, il n'y en a pas d'autre. Donc là, j'ai un gros 10 minutes et je vais en profiter pleinement pour faire de la poésie contée. Donc, mon vrai style qui va avec un peu comment je suis habillée. Minuit dans la clairière. Cessez de pleurer vos infortunes et croyez en la bonne fortune. Laissez le pauvre gnome, lutin, se reposer sous les dunes avant que ne se lève la lune. Je suis gnome et prince des sables de Licourt. Licourt est une région, un petit bourg. Par mégarde, je suis sur votre terrain, vous m'avez capturé. Laissez-moi sortir de ce piège et vous verrez. Je ne suis point fait pour être emporté dans votre cour. Je vous en prie, sire, ne me faites pas un animal de cirque. Libérez-moi, mon bon seigneur, et soyez chic. Je vous promets que sous votre parvis de l'or, vous trouverez au petit jour. Le seigneur avait regardé le nain perplexe. Sa vieille tante lui avait raconté tant d'histoires à dormir debout. Alors, en écoutant que son cœur et ses réflexes, il avait rendu la liberté à cette petite tête qui s'était envolée sur un hibou. Sa vieille tante l'avait félicité de ce bon ou mauvais augure et de s'être si bien tiré de cette fantastique et incroyable aventure. Sage décision, avait-elle dit, d'un air rempli de tristesse. Sous la colère du nabot, elle se rappelait sa maladresse. C'était aussi par un soir de pleine lune, moment où la magie est à son meilleur, où le petit monde s'ouvre au monde visible comme une fleur. Un stupide pari l'avait amené à vouloir se saisir du farfadet. Celui-ci s'était vengé en lui jurant malédiction et en le faisant boire. Jamais la vieille n'avait parlé de cette folle et curieuse tranche de vie. Aucune pommade, aucun roman ne l'avait guérie. Elle avait bien essayé. Son neveu, il n'avait qu'à la regarder. Il ne pouvait rien défaire. En tout cas, jusqu'à la prochaine lune où les barrières tomberont, où les frontières entre l'invisible et le visible vont s'effacer. Et là, l'humain s'était juré d'avoir sa revanche à minuit. Il prit un objet de fer, ce qui annule la magie. Il refit le piège, conscient qu'il jouait sa vie. Il pensait à sa vieille tante. Le noble, attiré par les objets d'or qui brillent dans la nuit, s'était fait prendre 2 fois dans le même piège en jurant contre son adversaire. Le petit bonhomme des terres eut beau quémander, supplier, se met dans tous ses états, il était prisonnier. Furieux, il avait une incantation, mais qui à cause du fer était resté inefficace sur le garçon. Le petit diable finit par se calmer, il était prêt à négocier. Le garçon, bien, réclamait l'œil de sa tante. Un homme se débattit en excuses, en défaite, en jérémiade et en cris, puis finalement, à rendre la vue et jeunesse à la tante, il avait consenti. Sa tante, qu'elle la joie de revoir Claire à nouveau dans la clairière, le homme s'impatientait qu'on libère. Sans tarder, l'homme l'avait libéré, même s'ils sont à craindre des esprits malins que les sorcières. Il n'en vit aucune fesse le chemin du retour. Pourtant, un rire cristallin emplissait l'air chargé de poussière. C'est alors qu'il vit le plus beau cheval blanc, plus beau que le jour, et assis sur celui-ci, une belle princesse qui montrait sa jarretière. Elle avait les cheveux couleur de blé et teint de l'abâtre. Ceci avait tendu les bras vers le jeune homme, intrépide, amoureux. Il était conquis d'avance, brûlant de passion. Le demoiselle était sur le charme qu'elle est la patte. Sans plus tarder, elle la fit monter en croupe derrière elle. Silencieuse, elle disait rien devant ce jeune homme, expérimenté et niais. Il la tenait si fort, il avait tellement peur qu'elle s'envole à tire d'elle. La fille souriait, d'un air mauvais, son cœur s'impatientait. L'enchanteresse sorcière au corps femme unifiait ses lèvres mouillées. Elle pensait à cette chair jeune et fraîche qui suivrait
Il serait à elle, esclave d'elle pour l'éternité. Puis, la fée demoiselle avait arrêté sa monture et l'avait embrassée. Ses lèvres étaient si bonnes, douces et sucrées, à la saveur des banquets du roi. Elle touchait les cheveux soyeux, plus soyeux que la feuille des soies, et elle se délectait des frissons qui allaient allumer les feux. Puis, dans une étreinte enlacée, fougueusement, il s'était glissé, lascivement, vers l'herbe, et s'était abandonné aux caresses interdites, la respiration saccadée, le corps en feu. Ils étaient sous l'influence du péché typique. Mais notre jeune Apollon était loin de penser au sermon et à monsieur le curé. Puis sans crier garde, la jeunesse avait senti quelque chose de froid sur sa queue chaude. Elle avait poussé un cri, mais un cri affreux de douleur devant ce jeune homme, confus, médusé. Et puis, là où la lame de métal sur la cuisse l'avait touché, eh bien la peau avait grésillé. Puis, celle-ci, la peau, était marquée au fer rouge par une vilaine brûlure. Comme le jeune homme, eh bien, il allait s'excuser d'avoir blessé la si belle dame, demoiselle. La belle s'était changée en harpie, extrêmement laide et affreuse. Et puis, de coups d'air disgracieux, elle s'était envolée vers le ciel. Le jeune homme, notre aventurier, restait là, sans trop comprendre, abasourdi. Surtout, il remerciait le ciel. Tout disparu, comme s'il n'y avait jamais rien eu. Le jeune homme frissonna parce qu'il avait entendu. Les belles aspiraient l'âme de leur victime dans des élans de chair. Et le pauvre perdait sa volonté et sa raison de vivre. Il oubliait tout, duceler, famille, marmaille, pour suivre ces fausses belles. On ne les voyait jamais, le regard encore. Les sorcières, affreuses, vipères, diaboliques, se déguisent et se transforment en chaudes et belles cantatrices. Ah, il avait échappé d'elle. Le soleil se levait sur une forêt maintenant de vert clair. Les oiseaux chantaient à travers l'immense clairière. Aucune trace du merveilleux cheval qui accompagnait la fée. Sorcière et fée sont cousines, il faut s'en méfier, avec aujourd'hui la vieille tante. Merci. Je te laisse là. Non, mais merci. J'en donne. Hein? Ah, si je peux. Ah ouais? C'est vrai? Tu mets ça? Ben oui. Avec plaisir. Ok, tiens. Ok. Ah ben, dans une vie antérieure, j'ai été dangereusement considérée sans cœur à briser des cœurs. J'allumais dans les yeux toutes les haines et toutes les feux. Dans une vie antérieure, j'étais belle, mais combien malheureuse. Une princesse et en même temps une pleureuse. Dans une vie antérieure, j'ai goûté à tous les fruits défendus et à tous les péchés. J'ai fait des 400 coups dans une diable, dans une danse, endiablée. Dans une vie antérieure, j'étais un ange, les plus purs. Je fuyais le mal et les désirs impurs. Dans une vie antérieure, j'ai connu l'exotisme des pays et d'une sécheresse. J'étais moi-même la belle endormie qui a bu à l'eau des fausses promesses. Dans une vie antérieure, j'étais heureuse, libre et sauvage. Loin des chaînes qui me retenaient au visage. Mais quelle vie m'ont dû choisir. Je les veux toutes, chacune, pour le feu. Alors que tout autour de moi, charme, séduction, relation, n'est qu'un grotesque jeu. J'essaie de ne plus chercher. Est-ce que je suis désabusée? Tourbillon de non-sens dans une vie
qui ne sert qu'à blesser. Le temps va passer et tout me faire oublier. Mais la douleur, elle va rester. Autour de moi, tout s'efface. C'est impossible de décider. Dans toutes ces vies antérieures, une centaine de vies pour une seule. Je t'en prie, je t'en supplie, ne me laisse pas seule. C'était dans une vie antérieure.